Alore Gjudite si butà cu la muse par tiere, si sporcjà il cjâf di cinise e si disviestì fin tal sac che e veve intor si. Juste su l'ore che a Gjerusalem si ufrive l'incens de sere tal templi di Diu. Sichè duncje Gjudite e berlà ad alte vôs viers dal Signôr e e disè: Signôr, Diu di gno pari Simeon, che tu i âs metude in man la spade da svindic cuintri dai forescj, cuintri di chei che a i vevin gjavade la cinturie a di une fantate par sporcjâle, i vevin metût a nût il flanc par vergognâle, i vevin ruvinât il grim par disonorâle. Tu, tu vevis dit: no si à di fâ une robate di chê sorte. Ma lôr le vevin fate. Par chel tu âs consegnât a la muart i lôr caporions e al sanc chel lôr stramaç, maglât dal lôr imbroi e tornât a paiâ cul imbroi, tu âs fruçât i fameis insiemi cui lôr parons e i sorestants su li lôr sentis. Tu âs fat puartâ vie li lôr feminis, menâ in sclavitût li lôr fiis, spartî dute la lôr robe fra i tiei fiis preferîts, parcè che, infogâts di passion par te, no vevin podût sopuartâ la profanazion dal lôr sanc e a vevin berlât viers di te, par che tu ju judassis. Diu, Diu gno, scolte ancje cheste biade vedue. Tu sês stât tu a distinâ ce che al è sucedût prime che a capitassin chei fats, e i fats stes, e ce che al è capitât dopo. Tu, tu âs disponût li robis di cumò e chês di dopo. E ce che tu âs pensât al è capitât. Li robis che tu âs voludis si son presentadis disint: O sin ca, parcè che dutis lis tôs stradis a son stadis fatis e i tiei judizis a son stâts decidûts denant trat. Cumò, ve che i fiis dai Assirians a àn cressude ancjemò di plui la fulugne des lôr schiris. A son montâts di superbie par vie dai lôr cjavai e cavalîrs, a alcin la creste pe fuarce de lôr fantarie, a metin la lôr sperance intai scûts e tes lancis, tai arcs e tes fiondis, e no si rindin cont che tu, tu sês il Signôr, che al fâs lâ in fruç li vueris. Dome tu, tu âs non, Signôr. Sdrume la lôr fuarce cu la tô potence e inte tô rabie savolte la lôr viamence. Lôr si inludin di profanâ il to santuari, di sporcjâ la tende là che al è poiât il to non e la tô glorie, di sdrumâ cu la lôr ferace il cuâr dal to altâr. Cjale la lôr superbie, strucje jù la tô rabie sui lôr cjâfs. Dai a di cheste vedue la fuarce di fâ ce che e à distinât di fâ. Cul ingjan dai miei lavris, fruce il servidôr insiemi cul paron e il paron insiemi cul so famei. Pare a tocs la lôr prepotence midiant di une femine. Parcè che la tô fuarce no je tal numar, e il to ream nol sta in pîts par vie di chei che a puartin armis. Invezit tu, tu sês il Diu de puare int, tu il jutori dai bandonâts, il ripâr dai debui, il protetôr dai avilîts, la salvece dai disperâts. Sì, propit cussì, Diu di gno pari e di Israel, tô ereditât, paron dal cîl e de tiere, creadôr des aghis e re di dutis li creaturis, scolte la mê preiere. Fâs che la mê peraule e il gno ingjan a rivin adore di ferî e di svinidrî cheste int che a fâs progjets di sanc cuintri dal to pat e dal to templi consacrât, cuintri de mont di Sion e de cjase dai tiei fîs. Dai a dut il to popul e a ogni tribù la sigurece che tu sês tu il Signôr, il Diu plen di fuarce e che al pò dut, e che no 'nd è nissun altri fûr di te che al puedi salvâ la gjernazie di Israel.